Antisuyu, Yunkasuyu ayllukunapi rikcharispa kallpanchasun. Yachayninchikpiqa ñan wataripuchkanña, chaynallataqmi musuq wata chayaykamuchkanña. Kay 21 punchawpi Inti Raymi junio killapim ñuqanchikpaqqa musuq wata qallarin, may unay ñawpaq ayllunchikkunaraqmi musuq wata chayamusqanta raymicharqaku. Wawqi panillay, kikinchikta kuyakuspanchikqa kay punchaw ñuqanchikpa kawsakuyninchiktaqa yupanchasun. Chaynamanta kay domingo 21 punchawta kuska musuq watata chaskinapaq willarikusun. Kaymanmi churapakamunqa llipillan suyukunamanta quechua yawarniyuq sunquyuq runamasinchikkuna. Qampas churapakamuy pitan kantakama pacha 10 horas tutallanmanta. Antisuyu Yunkasuyu yawarniyuqkunaqa sunqunchaqkunaqa kay yachayninchikta llapallan runasiminchikman mastarinanchik.